Íslandsbanki hefur ávallt verið í fararbroddi þegar kemur að góðri bankaþjónustu. Óhrædd að prófa nýjungar og breyta til. Við vorum til dæmis fyrsti bankinn til að bjóða upp á bankabílalúgu sem þótti frábær hugmynd. Og við vorum fyrsti bankinn til að bjóða upp á bankaapp í síman sem var nú kannski ekki stærsta fréttin það ári. Við vorum líka fyrsti bankinn með heimabanka með tilhengdi látum. Og við vorum fyrsti bankinn til að bjóða upp á kreditkort sem Íslendingar hafa fundið mikið notagildi í. Við vorum fyrst að færa Íslendingum hraðbanka eða tölvubanka, eins og maður kallaður. Og vorum fyrst að taka inn notkun rafreikni sem var undanfari hinnar títnendu tölvu. Og fyrsti bankinn til að kynna til sögunar spjallmenni. Fróða. Við munum halda áfram að vera fyrst og fremst fyrir þig því við vitum að góð þjónusta breytir öllu. Íslandsbanki.